mayambu ahanbamaktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana taram noksari ngasi subhabna saduna ijaba wari ama mayamgidamakta khudol tamjaragya haidana puduna laksari wari asi lithokjarapa matamda soiki langkiba kaya yaurabasu mayamna puksal chauna ngakpiyo haiduna haisari wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenajana ijaba wari nasadi bhabna saduna ijaba wari amakhakni channel asibu support tobiboina adomodomna like amadi subscribe share tobiramo haiduna haisari subscribe toba matamda bell icon du on tobiramo mathangi wari thagalapa matamda adomodomgi phone da phangnabagi phare mayam adudi wari asi hongnaba tawjaraklagi wari asigi maming mithin jai atekpa ningtham thagi krak launa ingkhraba marakni ningtham thagi inglaba marak asida laisila supum thai ta thai thasi numina go sili thasi gi numit asi yumdagi mapal amata su thoknadi khulai kai si pungse hitsi ningtham thagi matamna go silakpani athengba matamna go silakpani kanagumba amatagi misik miraw kholsu tha khidre khulgi matai thangbada lairiba yumdongpok oina saduna lairiba maiba tomso mahak mathanta khakta laiba yumni yum aduda mai amata thandi supna khaktangi kendal ama khaktamak thali maiba tomso punga do yengi oh punga sidi khara wal idana pung baro taba ngaiba sidi ningtham thagi matam na go sile on thokna waba haiba do oikre aina tawduriba thabak asiga ningtham thagi matam masidi ngai ngamdaba haibado aingonda di yamna thoklare atai thangnariba mayam sing asidi isi siba makhai loina tumthana khraba male khulla sida ahal loina khwaidagi itheng thengna tumbasi ai oiramgadaba male aina tawduriba thabagasi nghaktang su yengba tare dana haiduna maiba tomso pungbaro sapsan hek taba ngairami lai gi tingi oiba polam khara sumakhuta langli aduga lai phadabi amasu yauri maiba tomso wasuma sumngai labang matam maduda pungbaro sapsan hek tarakli baro taba matam dam haki wakhalda oh baro di sapsan hek taidana wa na ngai rakpagi mai phangdi phangli asi hairaga maiba tomso maning thong ado hangli mahaki lai gi tingi khurambada sangada ba polam singado puthorakli asumna puthoraklaba matam maduda maningi wapal thangba saruk adomda lakli wapal thangba maike somda laklaba kan kana laige haidana yengi laisil supum thai ta thai aduga thabalgi mangal so amata hek phangdi thabalgi mangal phangdriba sina thasi namit oibaduna mahak siamata phangdabani akoibada kana laige haidana mamayado laidana yengi asumna laiduna yengbada kana gumba amata di lairamdri maiba tomso masinda murum laiwa khara sonba horai maiba tomso na masinda hai phatraba saroi ngaroi mayam sing thawai sing laikai sida sikraba thawai miren mayam ama aina mafam asida kauriba sida nakhoi khonglei khara thuna laklo nakhoi da aina sauraba thawdang khara pigadaba lai maiba tomsauna kaujariba nakhoi gi athem pot khara su aina asa thakni haidana nakhoi da aina kachari mafam asimakta da nakhoi laklo nakhoi gi sak thak soina tamgani asi hairaga maiba tomso masinda murum soli wapal marak adomda suma hakna laison solingai kana duda masak khangdraba kari no mitna de amata uba phangdaba masak matau so amata phangdaba sanil khara lakpa horakle maiba tomso madu uba matamda masada nokphet tawjai aduga sumna nokphet tawduna hairai oh nakhoi lakti lakle dana aina tawba thabak tabu soigale haibro phare asi hairaga makha tana laison adu soli laison solingai marak aduda wapan marak adu nungsiti mana mata sitabida phere haiduna wa singadu hekta nai thekpa horakli aduma tawraklaba kan unawana mayam sing makhada kenduna tariba singado maduda kanagumba amana sabit netuna satpagi makhol khara sangu taba horakli makhol singadu sangu tarakpada maiba tomso nophet adumak tawduna laison adu makha tana soli maiba tomso na mamit ado pangthoraklaba kana duda mahaki mamang thangba saruk asom sida kanano masak masamata khangdraba phimu sepa kaya maromama lep tuna lairami maiba tomso nokphet tawduna hairai phatraba saroi ngaroi mayam sa laikai sigi thawai mayam soina kauribani aina pi kadaba thogai sing adudi nakhoina ngaktuna satlu
ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯁꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛꯇ ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯁꯛꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯔꯥꯘꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯆꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥꯅꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯌꯨ ꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯨ ꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯔꯥ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯏꯪꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯊꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯥꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯅꯣ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨ ꯊꯛꯆꯤꯟ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏꯗ ꯅꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ 30ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯔꯥꯘꯨꯅ ꯏꯍꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ 30ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 38ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯁꯠꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯅꯤꯜ ꯐꯪꯍꯧꯔꯕ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯔꯥꯘꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯘꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯄ ꯎꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗꯀꯣ ꯀꯇꯨꯛ ꯀꯔꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯀꯇꯨꯛ ꯀꯔꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯥꯎ ꯔꯥꯘꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯔꯥꯘꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯘꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯔꯥꯘꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯔꯥꯘꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯥ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯔꯥꯘꯨ ꯈꯪꯗꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯘꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯘꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯘꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯔꯥꯘꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯘꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯔꯥꯘꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯎꯍꯟꯕꯅꯤ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯔꯥꯘꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ
Rosandi tawriba pumnamakising asi ahingi matam aduda nupi masa amana mataw karamna mafam asida lepaga laikadoribano. Lepaga lairabasu aki akhang kaya marom ama phauраktuna aikhoida ming kaurakpa yai haidana wakhalda khalai. Raghudi madugi wakhalga amatha hek khaludri. Parap sangsilli nupi adugi mitam lepliba mamangmaktada. Nupi adugi mamangmaktuda kham thengna lepsilli. Raghuna ibema kogduira saban siga hairagadi laisabi mali aikhoi budi yum kai pali itu isa lairi sidai sida lepaga lairi se nangi kari apamba ningba kaiba gumba lairabagi adamna haiba matamda nupiado walan amate khumlakte Rosan su tawriba pumnamak singa se karino haidana mamikuptaba makhai yengi Rosanna itaw sanaba tawrasi lawba nupi masa se kapasu mali Raghuna itaw ngai khoda nupi masa se kanano ahingi matam nago isili mahak mathanta sida lehobado pharak taganida ibema hairaga nupi adugi pambo maduda paigi haidana tawi nupi adugi pambo maduda paigi haidana Raghuna hek sokpa kana duda nupi adugi mitam madudi masi lengdana dumaklai adabu Raghugi makhut adun hek paiba matamda nupi adugi masado sokpadi phangdi maramdi nupi adugi masado mami sami oina mahaki masaduda phatlaun hekta phaujintuna sangi masaduda posak amani haibagi paibadu somata phangdrabaduda Raghu masado ngak-ngai tawriba matawaduda Rosan sungaklai nupi adu mamai sunglai laithorakti Raghuna itaw sidi karinoda mi amani haibagi paibasu yade Raghudi masado kainom itok tawrabani yu kayamna thaksinkhibadudha masasi gyan gi imang mangle Rosan su tawriba mong mataw singaduda masado kiba phaurakle Rosan hairai itaw lawsi khara thuna sanaba tawrasi kainom itok tawemi Raghu su era ngai khoda nupi se kanano karino muktangdi yengkhisidana asi hairaga Raghuna mamai leisilakpa matamda nupi ado lairamdre matawaduda mabani singakle aduga asumna hairai asidi haujiwaida lehobo nupido kadai tana sakraba Rosan hairai itaw sidi mawang ama itaw tawri lo yumda kitang thuna salasi Raghu su tawriba mawang mataw pumnamak singa sina masado ngakle mahaksu kitang di akiba phaurakle yumda satlagi haidana khongkabado khara thangba horaklaba kana duda maiba tomsawado thongal tamna tholakle aduga asumna hairai hai tamba ni khak kana no nakhoi ha adumna kaurakpani migi thongal asida posai hurangi haidana laklibra kana no noibo adumna hairapa matam maduda ani to sablepi mamai do laithok to nenglai asumna yenglakpa kana duda maiba tomsawado saisu pairaga lairame maiba tomsaw oirambaduda ani do habeti khara makhadi phari aduga asumna hairai mama tomsaw kasu thuidokpa amata tawdeda sidai sida aikhoi ahingi athengba matam asida jaksana basalubani hidaksu khara ngaurakpa aduda thongal mapa asi yorakpada isa si kaino khara tawidana wari watai khara sanarakpani mama bu tumdri bro hoju phawba ai tumdri nakhoina wari watai sanariba singado ai loina tai nupi hakibagumna su tawida Raghuna mama yumda hanjinbada aikhoigi nupi singduna chairamgadra na sum wari watai sanaraga sum lakpanida chairamduira chairamoidara mama du gidi amata khangdre nakhoi yumgi nupi di ki boire ai khara thimbiyo aibro mate khara adumna hairaklaba kana duda Rosana sum hairai mama mate khara mama na muktang thimbige su thimbiyo aikhoi sase nungthilgi matam natabani na isase kitang di kibadi phawi era ibungo nupa masana tabagumdana lao mama thimbige lao asi hairaga maiba tomso mate khara thilakle makhoi ani du sumaiba tomso ga wari saraga lakle makhoi ani ki konthong yaramdai gi tanjaduda maiba tomso na hairai asibu yoradi na bani yaranida yaradro maiba tomso da ani duna mama sibu yoragadi yareda mama khusu jang horage mama so dum yumda hanbiro Rosana madi Raghu lairak amata da pulap pulli
Asum tawdana mabanido sanglage haidana sangkre. Maiba Tomchau sumamai laithokduna mayum taana hankre. Adubu aniduna sumna hainei. Rosan, mama rakhu asi hojikta sakibada ngairiba natra. Thongala asida haipet thoklaga yengsi. Asi hairaga anido ingkit pinai. Aduga thonggal thangba maike somda lakli. Septhaduna yengi. Adubu yamna ngakliba amana hojik ngihaktangi mamangda Tomchau da sakibada ngairi poni. Tomchau sakibada ngairibado masak masaga amate uba phangkidre. Rosanna yamna ngakna. Hojik wada sakibada ngaiba taine. Aduga matau karamna yamna thuna mangdro. Raghuna, sidi mata amani. Yumda kitang thuna sangsi. Hairaga yumda khara thuna sanglakle. Asum tawdana sanglaklaba kan aduda yumgi miyosingda amata haikidre. Numit ado kwaksu yamna kana khongi. Amaiba Tomchau sumayumda yawraklaba kan wakhalda sumna khalli. Laikagi mangpham thangba maike somda natra. Kwak singasina lakna khongi basi. Manida. Laikagi misi mina amadi soidana thokpa tari. Sigi misi mina se hek thokpaga aidi sasi. Haraubani sasi laita phamamata khangdre. Fare. Kanabu sirikaba. Ai madu madi yengaroigi. Sining sijaba. Laikagi mi sirakpasini. Aina harauribasi. Adubu laikagi mi ama aina hatokpa haibado madi. Aisu tauraroi. Masa mathanta sibadudi aisu yamna pami. Fare. Laikagi misi mina ama thokpaduni. Aina matam chuppada khorang na ngairakpasi. Haidana Amaiba Tomchau ado masada imungda adumak sangkre. Nongalaklaba matamda laikagi misi mina thokle haidana wawa lauba horakle. Matam kuina sangna naduna lairaklaba nupa masiri haidana hairaklami. Nupa asiri sikawi. Kidni animak pheloiduna sirakpani. Adomna sibaduda Amaiba Tomchau masada sumna harawi. Ai na ngarang kanagumba ama sirani haibado sungsoi soidana siri. Adudi hojik makti makhoisu ai oibanina ngihaktang leiraga seba tawge hairanida. Mangthong thingbagi ai kaurakpa yai. Mangthong ado hek thingba kan mithin chai ado ai su purakpa mathau tai. Mithin chai do lauthokinu adam thamo na hairage. Mai thabada yaukinu na adam hairage. Hairaga Amaiba Tomchau sumi mai thabada ngairami. Laikagi pauk selakli. Aduga laigi tingi kari no khara tawgadaba makhoisu Amaiba Tomchau sikaurakli. Risigi asiba haksang adugi manakta sanglakli. Aduga laison tinson khara tawri. Risigi thawaina ingna singna laikhinabani haidana mayamgi mamangda mantra adu sonjinare. Amaiba Tomchau masinda soliba mantra mayam singado makhoi mayamdi amata khangba nati. Masinda tumak soli. Amaiba Tomchau na aina soliba mayam singase mayamdi amata khangba nati. Fare. Mantra se sonba loisilaba matungda isi aisu mangthong thingnaba ada nghaktangdi leitaba yaroi. Asum tawdana risigi asiba haksang ado laikagi mangpham taana putholakli. Amaiba Tomchau sodum lakli. Mahaksu asiba haksang ado poloiba ngairami pungtumtumna sakpa phawpada. Amaiba Tomchau na sum ngaina mahakna wakhalda khalli. Sigi mithin chai asi puraba aduga mahaki saru kharasu puraba sapsare aina khalibasi pungtumtumna saktragadi phaganida. Asi khanna naha oibanina risigi mahaki haksang ado thaw mayam ama thoktun hekta jiri chakhari. Asi haksang ado di pungtumtumna sakhari. Seba tawbado loisili adubu Amaiba Tomchau masada sumna khalli. Seba asi kaya thoina masase kabakta saru singado khara lemhallu hairabasu aingonda singnagadoribani. Fare mithin chai simadi aisu nahan makhaiga manadaba mongda masi karigumba khara hairagi. Mithin chai pairiba laik aigi naha aduda sumna hairai. Amaiba Tomchau na ai bungo mithin chai ado mado mangthong thingbada sijinagadabani. Madu madi mai thabada yaukinu adum thamu. Amaiba Tomchau na hairapa wafam aduda hoi mama haidana nakala maromda mithin chai adu thami. Amaiba Tomchau sumang mathak aduda kakhalli. Aduga mangthong adu thingba horakli. Mangthong adu thingna mirak narak yengdana mahaksi kaino khara yengi. Asum tawdana
ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯑꯇꯥꯛꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯎꯗꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯅꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯅꯈꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ, ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ 12:30 ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯎꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ? ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯊꯤꯟꯗꯠꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯊꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯃꯨꯁꯤꯔꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯤꯄꯥ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯍꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯐꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤꯗꯣ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯤꯁꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯩ ꯏꯠꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯕꯪ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ
mahak hinglingay matamda khangdaba mali. Phai, nang nungani nang. Asi hairaga Rishi gi asiba haksangda thindatluba mithinjay ado mahak na paiduna lakli. Mithinjay du su tektuna lairambaduda mahak se dum lakpani. Maiba Tomsauna sum lakpaduda tung thangba saruk aduda Rishi na. Hai, Maiba, nang aigi mithinjay ado puba yaro. Kadai, aigi mithinjay ado piro. Asumna solai. Maiba Tomsau nakal thangba saruk ta haipet laithoi. Aduga nokphet tawduna thawa wasa isa sadaba gumdana hanna phawba yengba tawda adum satli. Rishi su kapna adum laudana lai. Maiba Tomsau gi mayum tana lakli. Rishi na kap tana lakli bado. Sorok lamjao sida kanagumba amata taba sanati. Ningtam thagi matam na gosilakpani. Kanagumba amata hek tadi. Adubu lairakon sang asida loinari buhui mayam singado. Sentok tana kongnai. Hui mayam singado hekta kongnai. Adubu Maiba Tomsau thawa wasa isa saba tawda yumda dumak lakli. Rishi su dumak singlai mahaki yumda. Maiba Tomsau karigumba amata su haida adum tumina sanglai. Maiba Tomsau su mahaki mayumda thaliba mayado putlaw na muthatli. Asum na muthatlaba kan kendal amakhakta magthali. Maya sengba thalakpaduda Rishi gi thawayado mafam marang khangdana mangkhre. Maiba Tomsau maya sengbada su muthatli. Aduga makutna lema ma paikhalakli. Aduga lema do mai thanba horakli. Yumjaw adugi akoibada pungan hekta ngali. Maiba Tomsau mithinjay adu puthoraklaba matung mithinjay da mantra kari no khara solakli. Maiba Tomsau na Hai Rishi nangi mithinjay se aina dharka oire haidana purakpani. Ai ngasai makhai wa amata ngangdabani. Nang yum asigi sajilda napagalai haibai khangi. Lao aigi imamaksida nang tholau wari watai khara sanasi. Rishi du su thorakli. Aduga asumna hairai. Maiba Tomsau nang nahan makai akhoi hinglingai matamdadi nang sia phaba mi ni haiduna khallubani. Adubu nangna tawriba thabak sing asidi masidi yamna sumdaba thabakni. Rishi gi thawai na hairakpani. Aduda Maiba Tomsau na thoksa wasa isa sadana asumna hairaki. Hai nang aina tawriba thabak sing asinang karino khangbra. Nang swagi khubam numda pasilabani. Nang aigi thabak thauram singda nang si thaba amata yararoidabani. Nahan makai mamang tagtagi aina sanarakpa lila mayam singasi nakhoi kanagumba amata khangba yaroi. Nakhoi khanglapa matamda khangliba misak ado awa phamda soidana tagadoribani. Ngasidi nangi pali dare. Adubu asuk kuiraba matam asidi laikai sida ina aphaba thabak kaya marom ama tawduna lai. Aphaba thabak tawduna lai haidana phattaba tawba makti natte. Laikai sida misi mina thokliba mayam sing aina hatpa natte. Magi matam suraktana loina sijaba ngaktani. Aidi supna khaktangi nakhoigi saru aremba aduga mithinjay ado puraktuna tawbani. Adubu nahan makaidi mithinjay amata phangdi. Saru khaktamak phangni. Mithinjay porakpasidi nangna ahanbani. Maiba Tomsau gi wafam aduda Rishi ado thawai oijaraba sumasado sauninglaklei. Aduga nganglaga sumna hairai. Ai Maiba Tomsau nang aina sauraklabadi afaba amata oiroi. Aisi thawai walabani. Nang aina hatokningba matamda hatokpa ngami. Maiba Tomsau wadu thoksadi. Aduga sumna hairai. Era thawai nangna yamna kanbana kayam thoina kangadoribano. Nang dia sibani ai dia hingbani. Madugi sumathakta ai dia amaibani. Amaiba aina sana ningba mawngda thawai na khoi sidi sana bayai. Nakhoi na khoi hatpadudi kaidonungda ngamloi. Isam samba mida ngamgadabra. Adubu amaiba ingondadi sukngam ngamloi. Nang sumafam jaga sida loisingge ngami. Adubu thabak thoram kharada isi sizinage haidana nangi thawai se mafam jaga sida aina purakpani. Nangak naru yamna sauraklabadi patalda su chatpa ngamloi. Aduga sargada su chatpa ngamloi. Nangak naru saurakano Rishi. Aina hairiba pumnamak sing asinang ingadabani. Natragadi nang awafamda soidana tagani. Hinglingai matamda kidney naduna wana thoina olaga sibado. Siraba matam phawbada nang aina otpa tokloi. Maiba Tomsau gi wafam aduda Rishi ado upay amata leitre. Kapning masadu suwaga amata hek ngangkidre. Asumdana kam tawri. Maiba Tomsau mithinjay ado pairaga masinta murum solaga mahaki thokpa ama tawba horaklei.
Maiba Tomsona sum hek somba matamda laikagi hui mayam singasisu hekta pungkhong do khongba horakle. Adumna khong narakpaduda laikagi ibe mahal kauba nupi ama lai. Nupi ase ahing thengle haidana mahaksi adum tumthakrabani. Adubu khongliba hui mayam singasinaga maram oiduna masa ase tumthau haiba amata yadre. Asuk kuina khongba hui mayam singasibu karino. Khonglibani haidana saplepadi phai adum makha sangthana khongi. Kari karam torabasano. Haidana laikagi hui mayam singadu khongbaduda ibem hal suma sado kari gumba kharadi khalakle. Tanja sida mapan so muthokning lakli. As hui sumayam ama khongi onthokna tankreda. Hairaga ibem halado mapan tamna tholakle. Asumna laklaba kana duda mahaksi mapan thokpa loisille. Hui mayam singadu khongba lepti. Hui mayam amana yamna kana khongbaduda ibem halado masado yamna pakhalakle. Makhoi ki maning thangbada horiba wapal pare u mayam singadu sumathanta phre haidana prok launa tek pa horakle. U tek tuna makhada thadakibagi makholdi yamna tai adabu masak masadi amata uba phangde. U tekibagi masak singadu amata uba phangda u singadu sap tingi. Asuna lairingai mahaki maning thongado kanagumba amana gam launa thingjingkre. Ibe malsu tawriba singadu karino haiba amata khangdre. Asumna lairingai mahaki tung thangba saruk asida mi sangu mayam ama question chenbagum tawkhalakle. Yena khaki pareng aduda dumna tawkhalakpaduda ibem halado masada sumna khale. Kaino tawribasibu maning thangba yena khaki pareng asida sangu kanagumba amana chenbagum tawribasina. Hairaga maning adu laithoktuna yenglupada kanagumba amata sulairamde. Maning thangba sarukta thaliba bulb aduna upani. Adubu kanagumba amata laibu udabaduda mahaksu masado karigumba kharadi khalakle. As sidi mata amanida aisu kitang thuna sanglagi. Hairaga ibem halado thong adu hangdoke haidana tawbada thong adu hangdo haiba yakidre. Masado sungakle tawriba mong matoksinga se karino haidana. Ibem halna adumna tawduna lairingai mayumgi mising adusu kauri. Adubu kausay haibagi wani amata hekta akidre. Masa amadi mawa atay laiminariba miyosing adu loina kauri. Adubu kauraba sumhakna kauriba singado aremba loina hekta tari. Asumna lairingai ibem halgi tung thakba saruk asida kanagumba miyoy khara ngangbagum tawrakle. Asumna ngangbagi khonjel taraklaba kana duda ibem halado mamai laithoktuna yenglui. Makhoigi maning thangba sarukta musi thaliba bulb aduna uri. Ngarang na hanta sikhibada ngairiba risiedo mamai karum tawraga nakal amana saru sayang ngakta ngairi. Aduga nakal amana karum tawraga kathepagumna tawriba singado ibem hal su uri. Ibem halna yengba matamda masado kirakle. Is sidi risinatra mani aduga aigi mitta uriba sinakari. Risido karigumba amata sutawdi. Masinda karigumba amata ubagumna wado ngangingbagumna thangalakle. Aduga ine ibem hal haiduna yamna kiraba khonjel amada kaurakle. Asumna kaurakpaduda ibem halado yamna kan hekta lawi. Asumna lawkhibadagi ibem halado makhada gyan mangduna takhre. Handa mukti mayumgi miyosing suloina tahawre. Aduna kana kedorake haidana thoktuna yenglubada ibem halado mayada kungon pipit launa kaduna masinda sukarino mathong moram khangdaba wahi kaya moroma haiduna suiro londuna nairami. Masa amadi mapuroi baduna pusille aduga laigoba karino thau khara tawdaba yaroi haidana mapuroi baduna hairakle. Ibem mahalgi masanupa atomba siga mahaki manembok aduga mahaki mapuroi banang haktang senaramo. Amaiba tomsawodo kauruge haidana hairami. Ima namau nupising haktang senabiramo. Sigi makha paana leiba amaiba tomsawodo amuktang kauruge. Masanupa ahladuga kauruge hairam laba matungda tholakle. Asumna thokpa kana duda yamna kiba phanglaba sakta mamada sorok singaduda hui mayam ama lairami. Hui mayam singadu masi somata lengdi sap tingpa makhil lepaga lei. Amaiba tomsogi manakta sakadoribani haidana tawriba mapa masa anido masanupa ahladuna sumna hirai. Baba sorokta thangliba sorokta lepaga leirisi hui natra. Mapa aduna mo hirai. Mani tumina dumaksalo kasu thoidokpa amata tawroi. Asumna haidana lairingai
hui mayamsing adu mafam marang khangdana katuk karan chenba horaklei. Khongbadi amata khongde, ngang-ngangdana sili. Hui mayamsing adugi satradu ubada masanupa ahaladudi, masada kitangdi akibadi phawi. Adubu makhoi ani subanina masada akitu jungbadudi, ka hena phawba haibadumadi oidre. Asumna tawringai, makhoidu laklei. Hui mayamsing adusu kanagumba amana taanbagumna, kai-kaidana sengkre. Hui aduna kai-kaidana sengkiba matawduda, mapa masani du ngaklei. Aduga masanupa aduna kanalaigi haidana lay-laydana ngai. Hui mayamsing aduna mafam marang khangdana kai-kaidana sengkibaduda, masanupa aduna yenglakpani. Masanupa aduna tungthangba sarukta haipet laithoktuna yenglupata, mami sami oina lachilgi marak aduda, khongthang tapna thanglakibado, kanagumba ama laklibado, mahaksu uthuure. Masanupa aduna, "Baba, ada laise kanano?" Masanupa aduna hairaklibado, mapasu nakalamada laithoktuna, tungthangba saruk adomda laisilaktuna yenglei. Ada laisidi kanano ibungo? Sidi mira, mi sumalida, mani, minida. Asi haidana lairingai, masanupa aduna hairai. "Baba, sibu kanano asuk yamna thenglaba matam asida, ahingi matam asida laklibasi, amukta ngairaga yengsira." Mapadasu ngaisi haidana hairakli. Nupa ama tungthangba sarukta samu khongthang oina tapna thangduna laklibado, makhoigi manak yauramdai, khajik khara khakta ngairaklaba matam aduda, masagi makokoda prop laungna kengkhre. Asumna kengkhraba matung mitam ado mafam marang khangdana mangkhre. Tawriba pumnamak sing asida mapa masa anido ngakpana su khamthengli, aduga kisu yamna kirakli. Asumna tawduna lairingai mapa aduna hairai. "Ish, ibungo sidi mawng amani, yumda kitang thuna satsira. Baba, yumda saladi imana kamdauba, sapani saladi maibagi yum tana adum salasi." Asum tawdana mapa masa anido khara thuna maiba tomsogi manak tana laklei. Khongkabadasu launa thangduna laklei. Asumna laklaba kan maiba tomsogi manakta laklei. Makutta mai asengbo somata pairakti. Maiba tomsogi mahaki yummado thong thinduna kauri. Mapa aduna. Asumna maiba tomso suthoraklei. Aduga maiba tomsona, "Ibungo, kari haige haibano? Kari khudong thiba nanglagi?" Ibem halgi nupa aduna, "Oza maiba, aigi nupido maning thongda wantharaga lairami. Kari karam tawrabano khangdi. Ozana muktang laaga layengdragadi aigi nupido phibam ama ita tahodre." Maiba tomso sumasado kari kumba kharadi khalli. Maiba tomsona wakhalda khalli. Aina thadokliba saroi ngaroi mayamsing asi, masi lam yamna helakadawri. Hawjik matang matam amata sadribani, makhoina mathi phonglibasi. Adubu nungaini, horen aina yumda halaklaba kanda, nungaini nakhoi. Asi hairaga masindasu karigumba amata sonda wakhalda aduma khalli. Tumina adumak laibaduda, amaiba tomsogi matawduda, ibem halgi nupaduna, "Oza maiba, oza tabro?" "Hoi, chasi. Ai manungdagi ai kaino laigi khurambada sangdaba yadraba posak khara lauthokigi. Napana sangi haktang lairamu. Mai so amata pairaktaba maline, asengba amata pairaktabra. Mai asengba pairaklabadi phagadabani. Se. Ai laten thongmai ama puthoraki, aduga pulap paiduna sakrasi." Maiba tomsodus laten thongmai ama puthorakle, aduga makutta mai edo paiduna makhoi ahum adumak lakli. Asumna laklaba kan ibem halado maiba tomsona makhut ado paiduna yengi. Masada gyamendi amata tada, masinda susurol yamna londuna lairami. Masinda risi haidana yamna soli. Adumna risi sonbaduda mapa masa sing adudi kaino gyamega loin ekta ngauri. Ibem mahalgi nupa aduna sumna khalli. Ngarang nahanta sikhiba risi ado mamitaga uraba sala. Aibo amuktang hangsira. "Oza, sigi aigi nupi asina ngarang nahanta laikidaba angang risi asi masinda yamna solibasi, masibu kari karam tawribasano?" Maibaduna, "Madugisu yengsi, mamita karino pungmuda ubo oirambasu yaida. Handa marak laikai karigumba ama itok tawi. Faresi, yengthoklasi." Asi haidana laidu yengthoklei. Fajana yengthokpa loisilaba matung, ibem haladasu gyan tapna tarakli. Adumna gyan tapna tarakpaduda ibem haladasu gyan tarakli.
aduga thokiba warising adu loina hangli warising adu loina tamlakli amaiba tomsauna ibema handak marakti laikai si karigumba ama itaw tawi yongosi sigi risiay bangang si masi handak marakti khara thoi haidan hai nahan makai di karigumba ama tatawdawani laikai gi misi mina thokpada farisi nangi mita ubo oiramba yai kasu thudokpa ama tatawroi sigi ising asi khara thaksillo nasada ki tujungba lairamba pumnamaksing loina phagadoribani asi haidana amaiba tomso mayumda laklaba kan mahaksu phatraba thawai singado kauraduna tawriba pumnamaksing asi nakhoi mida ki akhang nanghalle nakhoi masidagi hena kaya thoidokna tawba yaroi aina pirakpana thaunatana karigumba amata haipa saba yaroi haidana amaiba tomsona hairami nong manumit ama rasi haidana nupi ama lay rasi haiba nupi asi inchonba aduki matik yamna paami khulki pat matol thangba saruk aduda satli aduga inna dumak soli atay miyosing di inna mata sonadi adubu tayo na balabog ta kumlakpa miyosing asina ine nga bu bhabra ningtham thagi nga so ama taphanadraba kana sida haidana rasi da hairami adubu rasi da hairiba pumnamak singado rasi di karigumba mata nasungda nga do adumak phai numitumadi daw yaba haikatra nga so yamna laklami rasi suma thoi kaduna adumak pharami asum tawdana inna do sum singduna leiringai inna do singkhapa ngamdre haidana masado yamna kan hekta singkhatli adubu inna do singkhapa ngamdre makha thangba saruk aduda nga su yamna hekta on thoidana inna do gi marak aduda lei inna do singkhapa ngamdabaduda rasina sumna hairai kaino da insi singkhapa amata ngamdre insi kaino singkhapa amata ngamdre sina aibu kumtharaga yengsira numidang wairam ki matam su yorakle rasi masado karigumba aki tujungba amata yawda ising adugi makhada kumtharakle aduga singkhatpa ngamdraba inado mahakna singkhatki haidana makha thangba saruk aduda kari karam tawdana kotki haidana madana yengbada karigumba posak ama induda kotlami indo mahakna ngamnaba phukalakpa matamda miyoibagi khusa oirami khusa mate khara duna inna se panduna laibani madu uba matamda rasi ado khampre khangi kainoda migi khusa natra ai mafam jaga sidagi khara thuna kahoragi haidana dumna tawkhiba kana duda rasi gi mahaki makhong ado kanagumba amana ising makha thangba saruk adomda tap launa pairakle masina dusu lawbaga amata thokidre khanau dusu karigumba khonjal amata tholo haiba yada baduda rasi masadu yamna wana khanglami ising makhada pharakliba makhong ado tapna mahak dusu kanagumba amana ising manung aduda singthabagum tawrai rasi su tapna singtharakhibaduda rasi mahaki masado maron mari su amata thokidre aduga mamitagi mapi taraga rasi do sirani haiba khangle rasi wakhalda khalai ngasi di aigi pali tare ai mafam asida siba tare haidana mahak masana thajariba in hangem paurado maduda pulap yesinkhre masado karigumba amata su lawba ngamda hangem paurado ga pulap ising makhada pulap lupsinkhre rasi khudak aduda thawai adumak thakhre numidangi matam aduda masa masu oibasing aduna koithi thirakle laika gi miyosingna inchingauba jagado maduda takle asuna taklaba kan aduda thiba yaba thire adubu phangba kauba leitre amaiba tomsa kauraklaba matung rasi gi asi bhaksang ado phangnaba yamna kanna hotnarami amaiba tomsauna hairai yengo ibema rasi sina mahakna khanglamba monado kanano ama salu aduga mahakna khanglamba monado khara thuna porau asi hairaga rasi gi monado nupa masa masientuna salure aduga lawduna laklaba matungda maiba tomsauda pi mantra khara swalaba matungda rasi gi asi bhaksang gi laifamado monaduna yamna ururu laidana sab laun hekta lepi nungsisu yamna kan hekta silai nungsi yamna kan sitkraba yamna kan kraba marak aduda monadu sab lepi monaduna lepliba jaga aduda thinduna yengi asumna thinduna yengbaduda rasi gi asi bhaksang ado phangle mayamdusu okongba makai kapi rasi masadu mamit tarau panglaga yamna kan laubagi matau kumna mayado kathokduna leirami masadusu musili numidangi matam aduda sebadu tawsi haidana mayamna hainarakle asumna sebadu khara tawba horakle seba tawba horaklaba kan
Maiba Tomchausu lei. Maiba Tomchausu mangthong thingnaba leibani. Laikagi misi mina thoklabanina mithin chai se mahaksu lograge haidana khalami. Adubo seba tawribase ahingi matam oibanina mina su kaya thoina munna oina tawba haibadu oiramde. Haibadi rasigi asiba haksang ase kharabudi tumna saksarabasu pungtum tumna saru polang tusu loina sakpa haibadu madi oidre. Adum hek tawbaduda Maiba Tomchau masada nungaiba amadi phawri. Adubu mahakna nungairiba pumnamak sing ase laikagi mioida amata hek tamde. Ngaihaktangi matungda mahaksu mangthong thinglibani haidana mangthong adu thinglami. Laikagi misi mina thokpagi seba tawba lakpa miyoising adasu magi mayumsingda loina hanakre. Maiba Tomchau na khwaidagi maningda halai. Asum tawdana Maiba Tomchau khara laithauraba matungda mithin chaido porakle. Mithin chai si sunga sai nupa masa man otpa matamda mithin chai asi tekhrabani. Maiba Tomchau matek khara porakle mithin chai ado. Asum tawdana laklaba kana duda mahaksu mayumda yaure. Mayumda yauraba kana duda mithin chai ado puthorakle. Aduga kari karino mantra khara sonba horakle. Mantra sonba horakpaduda mahaki thong aduda kanagumba misak amana yamna kana hekta thilai. Asumna thilakpagi mataw asida Maiba Tomchau masada karino haidana khalli. Adubu kanagumba amata oiramloi. Rasigi asiba thawai oiramkani haidana wakhalda khalli. Masinda murum sonduna hairai. Hai, Rasi, nang di asiba haksangi thawaini. Nang mafam jaga asida lakano. Nangi mithin chai paire haidana mafam jaga asida lakano. Chalo, nangi nafamda chalo. Asum tawdana Maiba Tomchau na haiki. Mapalomdagi yamna khonjel pikna yamna hin kaptuna asum na hairai. Aigi mithin chai do piraklo. Ai isasi yamna wari. Nang na aigi mithin chai do puduna sakrabanina ai sui isasi laitapam amata khangdre. Khulai kai sidai awana da salamban tabado ai yamna pamdi. Aigi mithin chai do yam thuna piraklo. Adumna mapana dudagi hairakpada Maiba Tomchau noktuna hairai. Hai, mithin chai sidi nangi oiba yaroine hai. Ai ki oigadabani. Sidi asiba nakoina paiba yaba nateko. Asiba nakoina ai hingba aikhoigi posai amata paiba yaroi. Chalo. Nangi jakthak aina matam sana tharakani. Chalo Rasi, khara thuna chalo. Adumna haikiba matam Rasi do saptra tawba horakle. Dinthak thangba maike somda sen duna kappa lawba horakle. Mataw aduda Maiba Tomchau na. Oh, masidi yaroidrina. Phai nang khangani. Asi hairaga Maiba Tomchau maning thong tamna satkre. Aduga makuta ising asengba khara paiduna dinthak adugi maikai tamna khikatle. Adumna saikhatpa matamda housing haktangi mamangda tawkiba pumnamak singado tumina laikre. Asumna tawduna lairingai mithin chaidu puduna lakle. Aduga mamang thong thangba saruk adomda thorakle. Maiba Tomchau amamba marak aduda thongal thangba maikai somda murum sonduna mantra khara sonba horakle. Nahanmuki matawgum Rosan amadi Raghu amamba matam maduda marup tinarubani haidana halakle. Nahan mo suyu thaksiluba matam maduda mamita karino yamna ui haidana numitumadi yuga mata thalaktre. Mabani wari sana duna lai. Maiba Tomchau gi konthong yoramdai ki matam maduda Raghuna sumna hairai. Itaw, ngaikho. Ada lairisi Maiba Tomchau natra. Rosan sumali haidana hairakle. Asumna hairaklaba matam maduda Raghuna hairai. Itaw, nahan moksu mahakna thadokpa lai mali. Tawriba pumnamak sing ase ado amuktangdi yengsira. Asum tawdana khara songba mongsong amada sangsilakle. Aduga Maiba Tomchau na tawriba pumnamak sing ado yenglami. Maiba Tomchau su Rishi amadi Rasi mabani ki mithin chai ado puthorakle. Aduga mantra khara sonba horakladuna makhoi ani ki mithin chai adugi mamangda jagoi saba horakle. Asumna jagoi saduna lairingai Rosangi masadudi hana khara naga ki galle amuk hena kirakle. Tawriba mong mataw pumnamak sing asida Raghuna. Hai, tumina layo. Dangi akibad ulakano. Tumina dumiyango. Aduga tawriba pumnamak sing asay khoina khanglabanina laikagi miyamda taktuna phahansi. Asi haidana mabani do yenglami. Asumna sum yengduna lairingai mithin chai ani do mathak thangba saruk adomda tapkhalakle. Aduga Rishi amadi Rasi thawai adusu tapna mami samna khara mayek singna uba horakle. Mayak samna urakpaduda yamna hekta mayak ado
ꯁꯦꯡꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯔꯣꯁꯟꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯛꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯒꯦ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯈꯔ ꯂꯤꯈꯠꯅ, ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯦꯡꯉꯝ ꯁꯥꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯚꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯍꯪ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯁꯟꯇꯟ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯃꯟꯗꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯨꯔꯤ꯫ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯊꯦꯡ ꯑꯃꯝ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯛ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫